7 septembre. Cantique chapitre 5, verset 1 à chapitre 8, verset 14. Que mon bien-aimé entre dans son jardin et qu'il en goûte les fruits exquises. Je viens dans mon jardin, ma sœur m'a mariée. Je récolte ma myrrhe avec mes aromates. Je mange mon rayon de miel avec mon miel. Je bois mon vin avec mon lait. Mangez de mes bouvets jusqu'à l'ivresse, les amoureuses. Je m'étais endormi, pourtant mon cœur vélait. J'entends mon bien à me frapper. Ma sœur, mon amie, ouvre-moi. Toi, ma colombe, toi, ma parfaite, car j'ai la tête couverte des rosées. Mes boucles sont trempées des gouttes de la nuit. J'ai ôté ma tunique, comment la remettrai-je? Et j'ai levé mes pieds. Comment les scellerai-je? Mon bien-aimé avance sa main par l'ouverture. Mon ventre a frémi et je me suis levé pour ouvrir à mon bien-aimé. De mes mains, goutte à goutte, de la myrrhe a coulé, de la myrrhe onctueuse a goûté de mes doigts, jusque-sous la poignée du verrou de la porte. J'ouvre à mon bien-aimé, et là, mon bien-aimé était déjà parti. Ils s'en étaient allés, et son départ me rendait éperdu. Je l'ai cherché, mais ne l'ai pas trouvé. Et je l'ai appelé, mais il ne m'a pas répondu. Les gardes m'ont trouvé ceux qui font les tours de la ville. Ils m'ont frappé et ils m'ont maltraité. Ils m'ont arraché ma mantille. Les gardes de rempart, au fils de Jérusalem, où je vous conjure, si vous les rencontrez, mon bien-aimé, qu'ils vous donc le dire que je suis malade d'amour. Que donc ton bien-aimé, de plus qu'un autre, il est nu donc de la plus belle parmi les femmes. Oui, qu'a-t-il donc ton bien-aimé de plus qu'un autre pour que tu nous conjures de façon si pressante? Mon bien-aimé, à la teinte claire et rose, on les distinguerait au milieu de 10 000. Sa tête est comme de l'eau pour, ses boucles sont flottantes et de noirs des corbeaux. Ses yeux sont des colombes sous les bords du cours d'eau. Il baignant dans du lait reposant sur des coupes peintes dans un château de bagues. Ses jouets ressemblant à un parterre d'aromates et exhalant leurs parfums. Ses lèvres sont lisses, distillées de la myrrhe onctueuse, et ses mains des bracelets d'or incrustés de topazes. Son corps est d'ivoire poli et mêlé de saphirs. Ses jambes sont semblables à des piliers de marbre sur des socs d'or pour. Son aspect est pareil à celui du Liban, et d'une beauté sans égale. Comme les cèdres, son palais est plein de douceur, et toute sa personne est empreinte de charme. Tel est mon bien-aimé, oui, tel est mon ami, ô fils de Jérusalem. Ô est-il ton bien-aimé, ô toi la plus belle des femmes, de quel côté s'est-il tourné ton bien-aimé? Nous t'aiderons à la chercher. Mon bien-aimé est descendu dans son jardin, vers ses parterres d'aromates, afin de paître dans les jardins et d'y cueillir des lys. Moi, je suis mon bien-aimé, et mon bien-aimé est moi, et paît parmi les lys. Que tu es belle, ô mon ami, comme Tissa. Tu es superbe comme Jérusalem, et redoutable comme les soldats rangés sur leur bannière. Détourne de moi tes yeux, car il m'est troublant. Ta chevelure est comme un troupeau de chèvres devant l'un des monts Galaad. Tes dents ressemblant à un troupeau de brebis qui viendraient du Levant. Chacun d'eux a sa jumelle, à cône solitaire, et tes tempes ressemblant à des moutiers de grenades, dessus ton voile. Les reines sont 60, et 80 les pouces de ses conrangs. Les jeunes filles sont sans nombre, mais ma colombe, ma parfaite est unique. Elle est unique pour sa mère, la préférée de celle qui l'enfantait. Les jeunes filles, en la voyant, la disent bien rose. Toutes les reines et les épouses de seconde rang font son éloge. Qui donc est celle qui apparaît comme l'aurore et qui est belle comme la lune, brillante comme le soleil et redoutable comme les soldats rangés sur le bannière?
Je venais de descendre au jardin des Noyers pour regarder les pousses dans les vallons et pour voir si la vigne avait déjà fleuri et si les grenadiers étaient déjà en fleurs. Je ne sais pas comment je me suis retrouvée, poussée par mon désir, au beau milieu des chars des hommes de mon prince. Reviens, reviens, ô Sulamite, reviens, reviens, que nous puissions te contempler. Pourquoi regardez-vous les Sulamites comme on regarde la danse de camps? Que de pas sont gracieuses dans tes sandales, fille de prince. Les contours de tes hanches ressemblent à un collier. Offre des mains d'artiste. Ton nombril est comme une coupe bien arrondie. Oh, le vin parfumé ne manque pas. Ton ventre est comme un meule de blé bordé de lys. Comme le fonce, je mousse d'un gazelle, passant parmi les lys. Sont des deux sens. Ton corps est un tour d'ivoire, et des yeux sont les étangs des bons. Près de la porte propice est ton nez est semblable à l'étui du Liban, posté en sentinelle en face de Damas. Ta tête sous ton corps est comme les camels et tes cheveux ont des reflets de pourpre. Un roi est enchaîné dans leurs ondulations. Que tu es belle et que tu es gracieuse, toi, mon amour et mes délices. Bata-t-il, et ainsi tu es comme un palmier. Tes seins sont les grappes. Alors je dis, ah, je vais monter au pommier, je saisirai les fruits. Que tes seins soient pour moi des grappes de raisin. Les parfums de ton œuvre comme celui des pommes, et ton palais ici les vins les plus exquis. Oui, un bon vent qui va droit à mon bien-aimé et glisse sous les lèvres de ceux qui s'assoupissent. Moi, je suis à mon bien-aimé, et c'est moi qui désire. Viens donc, mon bien-aimé, sautons dans la campagne. Nous passerons la nuit au milieu des amos, et nous vous les verrons au matin de bonne heure, pour aller dans les vignes, pour voir s'ils sont en fleurs et si leurs bourgeons sont ouvertes. Si déjà sortissent les fleurs des grenadiers, les basses, je te ferai les dons de mon amour. Les mandragores excellentes leur parfum. Nous avons à nos portes des fruits exquis de toutes sortes, des nouveaux comme des anciens. Pour toi, mon bien-aimé, je les ai réservés. Ah, que n'est-tu mon frère allaité par ma mère. Te rencontrant dehors, je pourrais t'embrasser sans que l'on me méprise. Je pourrais te mener, je te ferai entrer au foyer de ma mère, de ce qui m'a enseigné, et je te ferai boire du bon vin parfumé, de mon jus de grenade. Son bras gauche soutient ma tête, et son bras droit me lance. Ô fils de Jérusalem, oh, je vous en conjure, ne révélez pas, non, ne révélez pas l'amour avant qu'il ne le veuille. Qui donc est celle-ci qui monte du désert, s'appuyant sur son bien-aimé? C'est dessus les pommiers que j'ai été révélé. À l'endroit de ta mère t'avait conçu, oui, au lieu même où t'es conçu celle qui devait t'enfanter. Mais moi, comme un saut sur ton cœur, comme un saut sur ton bras, l'amour est fort comme la mort, et la passion est inflexible comme le séjour des défenses. Les flammes de l'amour sont des flammes ardentes, en flammes venant de l'éternel. Même de grosses choses ne peuvent entendre l'amour, et des feux puissants ne l'emporteront pas. L'homme qui offrirait tous les biens qu'il possède pour racheter l'amour n'obtiendrait que mépris. Nous avons une sœur, et les petits encore, sa poitrine n'est pas formée. Que ferons-nous pour notre sœur lorsqu'il sera question de la marier? Si elle est un rempart, nous bâtirons sur elle des créneaux en argent. Si elle est une porte, nous la bloquerons d'un madrier de cèdre. Moi, je suis un rempart, mais ça sentent les terres. Aussi, j'ai trouvé l'épaisse auprès de lui. Salomon avait une vigne à Balamon. Il la remit à des gardiens. Pour en payer les fruits, chacun doit lui donner 1 millier de pièces d'argent. Ma vigne et moi est devant moi. Toi, Salomon, tu peux avoir ton millier de pièces d'argent, puis 200 pièces seront données à ceux qui ont gardé ces fruits. Toi qui habites les jardins, les compagnons prétendent l'oreille.
Oh, fais-moi entendre ta voix. Enfuis-toi vite, toi mon bien-aimé, et sois pareil à la gazelle ou à un jeune femme sous les monts Saint-Bormis.